Biasanya, di malam yang sunyi ini, aku hanya melamun menanti pagi tiba. Memikirkan bagaimana masa depan hidupku. Aku tidak ingin terus-menerus bersembunyi dan berpindah-pindah tempat tinggal. Aku pun menginginkan kehidupan yang normal layaknya orang lain yang menetap di suatu tempat tanpa ada beban pikiran yang lain. Sekarang aku sedang berkemas ditemani oleh suara detik pada jam dan dentuman petir yang cukup mengerikan. Aku sudah memantapkan hati untuk pergi yang sangat jauh dari sini dan tinggal di sana untuk selamanya. Dahulu, aku tinggal bersama keluarga yang cukup harmonis. Namun, suatu hari kakakku depresi karena laki-laki. Dia berencana nikah di tahun itu. Tapi, kekasihnya mencampakkannya begitu saja. Tidak ada alasan. Itu yang kakakku katakan. Padahal, selama ini dia selalu memenuhi kebutuhan laki-lakinya. Kami bukanlah keluarga yang cukup kaya, sehingga selama ini kakakku meminjam uang kepada rentenir atas nama ayahku hanya demi memenuhi kebutuhan laki-laki brengsek itu. Aku dilahirkan ketika ibuku sudah cukup tua, sehingga jarak umurku dan kakakku terbilang cukup jauh. Uang yang dia pinjam awalnya memang tak seberapa. Tapi bunga yang dihasilkan semakin membesar. Tiap bulan ayahku membayarnya dan kakakku menjadi gila. Dia hanya mengurung diri di kamarnya tanpa berbuat sesuatu. Aku pun kesal. Terkadang aku menendang pintu kamarnya. Jika sudah berbuat sesuatu, bertanggung jawablah. Jangan merepotkan orang tuamu, kau sudah besar. Kemudian dia keluar kamar dan mencekikku. Tak lama dari itu, dia kabur dari rumah. Beberapa minggu kemudian, ayahku jatuh sakit. Mungkin dia kelelahan karena bekerja terlalu keras di usia yang tidaklah muda. Hutang tidak memandang kondisi ayahku. Bunga semakin meninggi akibat telat pembayaran karena kondisi ayahku. Para rentenir itu mendatangi rumah dan menyiksa kami. Aku, ayah, dan ibuku mengalami luka-luka memar. Sedangkan mereka membawa kabur barang-barang di rumah tanpa sisa, dan itu tidak mengurangi sama sekali hutang yang kakakku pinjam. Mereka membawanya begitu saja dengan alasan bahwa barang-barang itu merupakan biaya perjalanan mereka dari tempat kerjanya menuju rumahku. Tidak punya hati. Beberapa hari kemudian, ayahku bunuh diri. Aku berusaha mencari keberadaan kakakku, tapi aku tidak menemukannya. Semenjak saat itu, aku berharap jika kakakku lebih baik mati saja. Akhirnya, ibuku bekerja. Saat itu, aku masih SMP. Aku tidak bisa bekerja paruh waktu karena umurku belum cukup. Aku ingin putus sekolah, tapi ibuku melarangku dan berharap kepadaku jika aku harus tumbuh menjadi sosok yang berguna. Badannya semakin melemah, ibuku mulai sering mengeluh kesakitan. Tak lama dari itu, kakakku datang ke rumah. Apa yang dia lakukan? Memeras ibuku. Dia meminta uang dengan jumlah yang cukup banyak.
Jika ibuku tidak memenuhi keinginannya, dia mengancam akan bunuh diri. Dengan lantang aku mengatakan jika sebaiknya dia mati saja. Tapi ibuku menghentikanku. Dia memenuhi keinginan kakakku. Aku tidak mengerti mengapa aku harus mempunyai kakak perempuan yang seperti ini. Aku semakin tidak nyaman dengan keberadaan kakakku di rumah. Dia kerap pulang larut malam dalam keadaan mabuk dan membawa laki-laki. Aku benar-benar kesal, tapi ibuku menyuruhku untuk bersabar. Karena dia ketakutan jika kakakku pergi lagi. Apa untungnya jika dia berada di sini? Tidak ada, pikirku. Setiap hari aku selalu berdebat dengan keputusan ibuku yang kerap membela kakakku yang jelas-jelas dia merugikan keluarga. Hingga suatu hari kakakku menagih uang yang sudah dijanjikan ibu dengan cara mencekiknya. Padahal baru saja ibuku berniat memberikannya waktu itu. Tapi dia tidak mempunyai kesabaran. Aku pun demikian, kesabaranku sudah menghilang. Tengah malam, saat kakakku tertidur karena pengaruh alkohol, aku mencekiknya dan menggantung badannya. Agar ibu mengira jika dia sudah bunuh diri. Tapi aku salah. Ibu semakin depresi. Ibu mengatakan kepadaku jika uang yang dihasilkan bukanlah meminjam kepada rentenir, melainkan berasal dari belas kasih para saudara dan kerabatnya. Mendengar hal itu, aku semakin merasa tidak bersalah telah membunuh kakakku. Dialah yang sudah membuat ibuku menjadi seorang pengemis, dan dia pula yang membuat ayah bunuh diri. Tapi aku mulai menyesali perbuatanku. Ibu pun bunuh diri karena kakakku sudah mati. Padahal aku amat menyayangi ibuku. Aku melakukan hal itu karena ingin mengurangi beban ibu dan ibu bisa hidup dengan tenang. Para rentenir itu kembali mendatangi rumahku. Badanku diikat, aku hendak diperkosa. Tapi ketika aku memberikan uang yang sudah ibu simpan, mereka melepaskanku. Hutang itu tidaklah lunas. Jika aku menginginkan hutang itu segera lunas, aku harus menyerahkan hidupku. Sangat jelas aku menolaknya. Aku harus membuktikan kepada kedua orang tuaku jika aku memang berguna daripada kakakku. Mereka menyekapku di ruang yang sempit tanpa ventilasi. Memang benar mereka menginginkan hidupku. Beberapa anggota tubuh dan organ-organ yang di dalam tubuhku lebih berharga untuk melunasi hutang itu. Tapi aku jelas-jelas masih ingin hidup meskipun hidupku suram. Di sekolah aku merupakan korban perundungan, di rumah aku tidak mendapatkan perhatian dan kasih sayang. Aku tidak mempunyai tempat untuk dikatakan rumah. Di hari yang sama, seseorang menyelamatkan hidupku. Hidup berada di ruang yang sempit tanpa ventilasi begitu menyakitkan untukku. Lebih baik aku langsung mati daripada mati secara perlahan-lahan. Tapi jauh lebih baik aku hidup sesuai dengan janjiku. Aku dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan. Aku tidak mengenalnya, tapi gadis itu tampaknya seumuran denganku. Kami berteman.
Aku satu sekolah dengannya saat di bangku SMA. Meskipun aku dan dia tidak satu kelas, tapi kami bisa dikatakan sangat dekat sekali. Dia membantuku mencarikan tempat tinggal dengan harga sewa yang sangat murah, dan dia membantuku mendapatkan beasiswa. Aku menjual rumahku dan membayarnya kepada rentenir. Tetap saja, aku belum bisa melunasinya. Hingga temanku membantuku untuk melunasinya. Aku berterima kasih kepadanya sampai membungkukkan badanku. Aku berjanji jika itu semua tidaklah gratis. Meskipun temanku tidak mempermasalahkannya, tetap saja aku anggap hutang budi. Kehidupan masa SMA aku berlangsung dengan normal, tapi beberapa kejadian aneh kerap datang. Beberapa siswi yang sering melakukan perundungan tewas bunuh diri. Tidak habis pikir, tidak mungkin jika mereka melakukan bunuh diri begitu saja. Pasti seseorang telah membunuhnya. Suatu hari, aku memergoki si pembunuh itu. Dia berasal dari sekolah lain. Aku melihat dari seragam yang ia kenakan berbeda dari kami. Dia bernyanyi sambil melancarkan aksinya. Dalam nyanyian itu, dia mengatakan jika seseorang yang telah mengganggu temannya harus dihukum. Aku mengikutinya secara diam-diam dan mencari tahu siapa temannya itu. Hingga aku berhasil menemukannya. Dia adalah si kutu buku. Dia adalah sang penyelamat hidupku yang merupakan temanku yang pertama. Di sekolah dia mendapatkan julukan si kutu buku, tapi bagiku dia adalah sang penyelamat. Aku menyesal mengatakannya kepada si penyelamat. Sesungguhnya dia tidak suka jika seseorang mencampuri kehidupannya. Semenjak saat itu aku lebih memilih diam. Tapi tiba-tiba dia hendak lompat dari atap gedung sekolah. Aku memang berhasil menghentikannya. Tapi aku tidak berani menanyakan penyebabnya. Suatu hari dia menceritakan sebagian bahwa hidupnya merasa terancam oleh keberadaan seseorang. Aku tidak tahu siapa seseorang itu dan aku pun tidak mencari tahu keberadaannya. Bukannya aku sudah tidak peduli, melainkan aku menghargai keputusannya yang tidak ingin dicampuri kehidupannya. Malam itu aku didesak olehnya untuk melakukan pembunuhan. Dia bahkan tahu jika aku pernah membunuh seseorang, yaitu kakakku sendiri. Aku sudah menyimpan rahasia itu dengan rapat, tapi seseorang mengetahuinya. Aku merasa terpojokkan dan dia mengancamku. Jika aku tidak mematuhi perintahnya, dia akan membongkar semua perbuatanku. Aku memang merasa tidak bersalah telah membunuh kakakku, tapi dia akan menyebarkan cerita palsu. Jika orang tuaku telah kubunuh karena tidak memberikan uang untukku. Cerita karangan palsu itu membuatku semakin terpojokan, sehingga aku mematuhi keinginannya. Aku melakukan pembunuhan. Aku mengotori lagi tanganku. Padahal aku sudah mulai melupakan kehidupanku di masa itu, tapi dia membuatku semakin mengingat-ingat kejadian itu. Sejak saat itu aku mulai mengalami gangguan mental. Karena aku sendiri tidak suka jika tanganku melakukan pembunuhan itu. Meskipun tidak mengeluarkan darah, tapi rasanya aku ingin memotong kedua tanganku. Tentu saja aku akan melakukannya. Aku akan memotong kedua tanganku jika pembunuhan itu mengeluarkan darah. Terasa menjijikan.
Dia menutup darah milik gadis yang jari-jarinya terpotong. Laki-laki itu memotong semua jari milik kekasihnya. Aku akui dia masih menghargai keinginanku untuk tidak melihat darah. Tapi tetap saja aku melakukan hal yang tidak aku inginkan. Aku membunuh laki-laki itu. Bisa saja dia melakukannya, tapi aku sangat yakin jika dia tidak ingin tangannya ternodai oleh perbuatan semacam ini. Buktinya, dia menyuruhku untuk melakukannya. Mungkin yang dia maksud adalah keberadaan laki-laki itu yang sudah menjadi ancaman untuk hidupnya. Sepertinya begitu. Di hari berikutnya, dia menyuruhku pergi dan membuat surat untuk si cantik. Dia mengendalikanku. Surat itu dibuat olehnya dengan tulisan tanganku, agar seolah-olah aku yang sudah menulisnya. Dari situlah aku tahu bagaimana sifat aslinya. Aku sangat beruntung dia menyuruhku pergi, karena sejujurnya aku tidak suka dikendalikan. Dan aku pun takut jika dia menyuruhku untuk membunuh lagi. Aku bukan seorang pembunuh. Aku melakukannya karena terdesak. Jangan sampai aku bertemu denganmu, atau bahkan salah satu dari kami berhasil menemukanmu. Pergilah sejauh mungkin. Itulah kata-kata terakhir yang dia ucap. Terasa begitu menyakitkan untukku. Aku menahan tangisan dan pergi begitu saja tanpa sempat memeluknya. Di sisi lain, aku merasa beruntung dia menyuruhku pergi, karena semakin dia mengendalikanku, aku semakin kehilangan arah. Aku tidak bisa melakukannya. Aku memiliki janji hidup kepada diri sendiri, bahwa aku bisa menjadi orang yang berguna. Bukan berguna seperti ini. Ini hanya menguntungkan satu pihak, bukan kedua belah pihak. Aku tidak ingin terlalu berlarut-larut dalam kesakitan ini. Pergi sejauh mungkin adalah solusi yang tepat. Aku mempunyai hutang budi kepadanya, tapi di sisi lain aku membenci sifatnya. Sejak saat itu aku membencinya. Aku tidak suka jika hidupku dikendalikan oleh orang lain. Aku pergi menjauh, sejauh mungkin. Tapi salah satu darinya berhasil menemukanku. Aku tidak tahu jika si cantik ini mengetahui bagaimana sifat asli dari si penyelamat. Aku merasa jika dia tidak tahu sama sekali, tapi meskipun begitu, aku harus berhati-hati untuk tidak menemuinya kembali atau bertemu dengannya lagi. Aku memang harus pergi secepatnya. Tapi aku masih tidak paham dari isi surat yang diberikan pasienku. Dia mengatakan jika kami semua berhubungan. Bahkan, aku tidak mengenali pasienku. Siapa dia sebenarnya? Apa dia mengenaliku? Kepalaku terasa sakit memikirkan ini semua. Tidak masuk akal jika kami semua terlibat. Bahkan, aku tidak mengenali pasien ini sebelumnya. Tiba-tiba listrik padam. Kilatan petir sedikit menerangi gelapnya malam. Aku hanya bisa melihat ketika kilatan itu datang. Aku berusaha mencari lilin untuk menerangi ruangan ini. Tapi, aku tidak menemukannya karena cahaya dari kilatan petir itu terlalu cepat. Seseorang memukulku. Aku jatuh pingsan. Kau akan menjadi seorang budak lagi. Lupakan mimpimu dan patuhi saja keinginannya.
Suara laki-laki ini sepertinya aku mengenalnya. Tanganku terikat, mulutku ditutup plester, dan mataku pun ditutup kain olehnya. Aku sedang disekap oleh seseorang. Tapi, apa maksud dari perkataannya tadi? Apakah suara itu adalah kekasih dari si cantik? Aku mengenalinya samar-samar.